Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer TV. Tëëkɛ jɔw mi go̱o̱rä dee nyuak yɛ kɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Jɔw mɔ, jɔw mi thia̱k thia̱k, but derɛ kula, derɛ com, you know, kɛ kui̱ tin kɔn tin ci Nuɛr wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ nhiam mi bia ŋa̱c, Nuɛr ɛ kɛl, so Nuɛr derɛ yi̱k ja̱l kɛl. Kɛ ɣöö Nuɛr ɛ kɛl mi bi ŋa̱c ji̱ ram ɛmɔ kiɛ gua̱a̱th ɛ danɔ ti thi̱n ɔ. Mi ci tëkdu la̱th kä juɔ̱r, ŋa̱thdu kɛnɛ cärku diaal, bi ŋa̱c ɛn ɣöö bathä ni tëkdu kɛnɛ tëk ga̱a̱nku kɛnɛ tëk nɛɛni tin guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. La tëëkɛ cäŋ mi bi ŋa̱c ɛn ɣöö kiɛ bi ca̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö min ci la̱t i̱ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n min ci gul mɛk gul a ca̱p mi jiääk. Kɛ ɣöö ji̱n bi dhɔru bi jɛ bath, bi tëk nɛɛni diaal kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ bi jɛ bath, jɛn la lar kɛ nɛnɛ. Wanɛ ti guɔ̱ɔ̱r kɛ duaar, ala mi guur duaar, ɛnɔ mi make ni decision ti jiäk kɛ kui̱ cieŋ, wa dhɔr mɔ kɛɛliw la pɛn kä zero. So ji̱n cu rɔɔdu make ja̱ŋ ci mɛthdu, ja̱ŋ ci ran ci muɔri. Ɛnɔ, ŋa̱cɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn juɔ̱r kɛɛliw di yɛn mar walɛ, ban mi cɛ tekɛ mi cu tuɔɔk. Cɛ ja car ni ɣöö ji̱n ci ji̱n kɔn a mɛthɛ. Ŋɛthɛ nɔmɔ. Ni mi tëëkä ni diaal. Ci dee ji̱n mɛn a ja̱ŋ ɛmɛ ni cäŋ a ji̱n wäär. Ca wee cäŋ raan ci kuɛn a bä kɛ juɔ̱r, ala juɔ̱r mɔ la dominate ni jɛ. Kiɛ ba jɛ colonize mi cɛ ben, ba jɛ kul bi cäŋ a gɔaa cäŋ. Ban mi cor ɣöö ji̱n ja̱ŋ kä ti dhɔn wääri, ma, ɛŋu lut mɔ, ma nyuth jɛn wä ci bath. But gɔaa bi ji̱n ɛ ja̱ŋ mi ti kɛl kɛ ja̱ŋ, di rɔɔd kɔak kɛ wä ti kɛl kɛ, but mi ti ni rɛy cieŋ nuɛɛri lo ji̱n ram ti kɛl kɛ nuɛɛri. So kui̱c ɛmɔ, cɛ go̱r ni wä bi karku, ni ri kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱, kɛ wä tëk ni ri guɔ̱ɔ̱r kɛ, ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ran, by the way. Let me tell you this. Sometime dɔ̱ŋ di ji̱n a guɔ̱ɔ̱r mi ci gɔ̱a̱r lɔ̱ŋ. Okay, di na di kɛ bath, di cu guɔ̱ɔ̱r ji̱, ɛn mi ci lo̱k ɔ kä ram ɛmɔ. Bi go̱r ni wä ni diaal buk rɔɔdiɛn woc kɔn ram ɛmɔ, kɛ wä ci lo̱k. You know, kä dɔ̱ŋ ji̱n ji̱ Ramadan ɛn jiäk, dɔ̱ŋ ji̱n ji̱ la darɔ, dɔ̱ŋ ji̱n ji̱ la di̱t lɔcɔ. You know, kɛ di̱t lɔcɔ nɔmɔ bi go̱r nɔ bi ni diaal kɔ̱kiɛn bä bikɛ naŋ ko̱o̱r. You know, ci cuɔ̱ŋ, ɛn raan tëë kɛ mɛk. A jɛ la lar kɛn ɣöö, wa mi bo̱th cɔr cɔr, wa dee kɛn diaal pen rɛy kɔ̱kä. Jɛ la lar kɛn ɣöö nɔ. So ram te nhiamdun mi ɛ cɔr mɛ yɛn ni diaal ɔ dee yɛn pen kä kä pul kɛl. But mi kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri, yes, kɛ ɣöö do̱r, mi ɛ do̱r jäl kɛɛl ɔ, cäŋ lɛ li̱n rɔ pɛr i̱ puɔl bä dee yɛn jäl kɛɛl kɛ ɣöö do̱r. Bɛ la na lueek ni rɔ̱diɛn. So nɛmɛ, dɛr kɛ ni diaal kɔn guic jɛn ɣöö mi cuŋ kɛɛl kɛ ja̱ŋ kiɛ kɛ juɔ̱r ɛmɔ, you know, ɛ dɔ̱ŋ tëë mi di̱i̱t mi ci nööŋ. This is wrong, kɛ ɣöö cä nɛn kɛ nɛy ti ŋuan, nɛy ti ŋuan sometime mi dɔ̱ŋ tëë kɛɛl kɛn juɔ̱r cä ja go̱r ni ɣöö bɛ rɔ la, bɛ rɔɔdɛ guic jɛn ɣöö yɛn nuäär. La guic jɛn jɛn ɣöö jɛn cɛ thuk ŋa international, kɛ ɣöö jɛn, jekɛ kɛ nɛy ti gööl. But nɔmɔ cɛ ji̱ define ɛn ɣöö ji̱n ci dhɔrun ci päl. Ɛn connection ni kiɛ ma̱a̱ri thilɛ kɛ riɛk la naar ma̱a̱r kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt, but mi cɛ wä te ti ci wä jiäk la ŋɔ̱a̱ŋ ɛn wä ba i̱ muc kɛ riɛk. I remember, you know, rɛy dhuaaran kä Gambɛlɛ mi ci na gaak thi̱n, mi ci na gaak lo̱c ci na wä kä ci wä kä Addis Ababa dɔ̱ŋ tëë ko̱r mi la tuɔɔk either kɛ nɛy ti cɔal kɛ ti bär tin te rɛy wec kä Gambɛlɛ mi ci kɛ gaak, you know, kɛ buny. Ji̱n wär ca wä ji̱ gɔnɛ kä Oromia region, wut, ji̱ Oromia. Cikɛ ni a pɛlɛ, ji̱ ŋi̱i̱r lar tuɔɔk ɛn nuɔr. They don't care. Kɛ yɛ bikɛ yɛ jiäk lo̱k yɛn i̱ car in diaal lɔ cɔl kɛn yɛn ɣöö kɛ yɛn ji̱ Gambɛl. Mɛni kɛn juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn tɔ̱ cɔal kɔn diaal ɛ kɔn nuɔr. Ca yɛ jiäk ci bi ca, ci lar rot ni ɣöö ɛ cuŋ kɔn kɛɛl ɛ ti kɔn di. So la ti rɛɛri kä. So nyuɔ̱th kɛn ji̱ ɣöö gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ bi thi̱n gua̱a̱n ɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ŋäcni gua̱a̱th da̱a̱n ɛ bi thi̱n.